У нас много, 17 чоловік убило. Я одна дома осталась. Мужа поховала, а через год сина я поховала. У мене син, ну, скільки йому вже було, з армії прийшов. Говорить, мамка, я тут привик, я не поїду. Надо було настаивать і виїхати отсюда. Коли сусід прибігає, говорить, Вітю ранило в голову. Мені отак телефонуло, у мене аптечка була, завжди я то бінти, то я схватила, побігла, а він усів у крові. Я йому зеленку залила, рану, що в голову, бінтом широким. Повезли в Авдіївку, там стріляли, били. Повезли в Дмитрову, там били. І він мені на руках умер. Ще пожив 4 дня. Він мене отак за руку візьме, я говорю, ма, і більше нічого не сказав. Коли много стріляли, били, а гроб я обмотала в пленку. Така пленка в мене велика була. Там у саду, вон я вам покажу де, там у загородці. Выкопали, там был снаряд, и они еще там выкопали его там. Я не дам его никуда, и лучше я его тут закопаю, а потом перехраним, у него там отец на кладбище похован. Я не дам никуда далеко, не дам. Он полгода лежал. Дали машину, и мы его... Свои ребята раскопали тут, дали машину, машина здорова и гроб. И тут он полгода лежал. Во-первых, я не могла в хату зайти. Тяжело мне очень было после похорон. Ну а потом, куда денешься, надо привыкать. Вчера били целый день. Не знаю, бухали оттуда, или с коровника, или, в общем, давали добре. Целый день. Я на городе была, то бросила полоть, думаю, что попаде, стреляет.